Karena kekalahan itu tidak mesti ditentukan di awal. Bisa wae sama menit terakhir justru bisa ngasupkeun gol 2 tah. Ka gol sorangan jeung ka gol sorangan. Ukuran gol karena gawang sarua jiga kitu. Ditajong ku sukuna henteu dianterkeun make baki situ ge. Cuma mun cek bahasa agama mah kemenangan itu diukur oleh seberapa besar upaya kita. Pansok aya peribahasa, bagaimana rasanya kalau bermain futsal disaksikan ku kabogoh mun payu kan? Dia siap untuk bertanding, tetapi tidak punya mental untuk bertanding. Itu penting. Diulas kan soalnya ulasan pertandingannya. Maneh sih tadi nu irahat tadi anjir keur main set teh. Cek aing ngajedog deket gol dinya ngajedog siap ka mana lain. Enggeus geus kudu dicarekan Kang da enggeus eta mah atuh. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Wilujeng wengi teman-teman sekalian. Alhamdulillah pada malam ini kita bisa berkumpul bersilaturahmi yang insya Allah hakikatnya Allah yang menentukan kita ketemu di sini. Intinya beginilah, pertandingan itu sebuah pertaruhan dan hidup itu adalah pertaruhan. Kita mempertaruhkan umur, mempertaruhkan harta, mempertaruhkan waktu, jiwa, raga semuanya. Intinya kita pengen menang kan gitu. Tetapi menang mah akibat. Nggak usah terlalu berpikir menang, tetapi berpikir sukses. Karena tidak semua orang yang menang sukses juga. Tetapi orang yang sukses pasti ujungnya menang. Ya itu mah relatif ya. Jadi artinya ketika kita pengen, kan ari teori pertandingan mah bagaimana sebanyak-banyaknya memasukkan gol ke gawang lawan. Eta tujuan akhir nama. Tapi kenapa disebut permainan? Sabab rame dalam sorang jeung lobaan deh masalah nama. Coba seorang sok lompatan di tengah lapang. Kan nyeni kan gitu ya. Mulai adu tuur, mulai adu bitis dan sebagainya. Nah, hidup tuh kayak gitu. Seninya pertandingan itu karena diperebutkan orang banyak. Kita kelamun orang boga kabogoh kesorangan we gitu nu merebutkeun teu nyeni gitu. Terseru kaciri bahwa kabogoh orang teh nu bogohin. Bisa banyak faktor. Bisa memang cintana penuh ke orang atau memang kurang gelis atau kurang soleh, kurang apa kan banyak saja. Jadi orang permainan kita belum tentu dicintai orang banyak hal. Monoton permainannya begitu gitunya. Yang namanya bola mah ada bulat, tetapi bagaimana bulatan ini menjadi sebuah kesimpulan orang untuk memposisikan kita seistimewa mungkin gitu. Bulat sih tapi nyeni gitu. Ulah mah bulat tapi namru gitu. Kan sok enak ya bulat namru gitu. Nah, eta mah gawang eta. Tapi sa bulat-bulatna tukang futsal anggar we lincah gitu. Iya. Karena motivasi futsal itu tim. Kita ini kerja tim tidak sendirian. Kiper wungkul terjadi, pemain wungkul kiperan mau jalan. Aya pemain alat bermainnya juga nggak jalan. Yang namanya tim itu ada pemimpinnya, tetapi yang kita kejar bukan sukses pribadi. Nanti ada bintang lapangan itu benar. Tetapi orang yang menjadi bintang lapangan tentu tidak akan pernah menjadi bintang. Lamun nu laleutikna. Gitu. Makanya tidak boleh egois. Cara bermain untuk menang itu nggak pernah boleh egois. Hal yang pertama harus dihilangkan rasa kita paling hebat di antara teman-teman. Bahwa kita semua baik, semua kita bagus, semua punya keahlian. Karena cerita hobi kan. Tapi hobi itu adalah bagian dari cinta. Karena kalau tidak ada hobi mana bisa dicintai. Gitu. Kunaon dan itu pilihan. Tidak semua orang hobi futsal. Coba Kang, lamun KB hobi futsal lieur tah asa nu rek nonton. Mata diistimewakeun ku Allah dibere we hobi disebut futsal.
Cantang tuh sukses jadi pemain bola di lapangan lega teh Kang. Matak dibere futsal geus ka ukur tanagana sakitu sabaraha ukuranna lapangan futsal teh? Tuh. Aneh kan mun teu apal bari lu lompatan teh udah kenal. Minimal kan petanya ketahuan dulu berapa luas lapangan futsal. Sehingga nanti kita harus menyiapkan energi segimana. Ya masa baraha teuing pokona mah da urang mah salaya balong saat main bola we kan gitu. Salaya sawah garing kan gitu. Nah, orang yang punya cita-cita, orang yang punya ide itu pasti dirancang. Kita pahami dulu arenanya. Sehingga nanti langkah kaki kita kira-kira berapa lengkahan itu di ujung lapang nepi ke ujung lapang, lempang biasa. Kalau lari berapa detik, berapa menit. Sehingga kita bisa memetakan pertandingan itu dengan baik gitu. Entah kalau menepi kepentingan ditanya sabaraha ukuran liur, aduh aneh saya. Buah palingan eleh wae dengar lapangan. Itu yang paling karena itu ukurannya dengan stamina yang kita punya. Kita mau berangkat ke satu tempat kan ukur Bandung Pangandaran 131 km. Nanti imbasnya kemana? Berapa kos bahan bakar yang harus disiapkan? Seberapa kuat kokoh kendaraannya akan ditunggangi? Perbekalan yang harus kita bawa, air minum, makanan harus berapa? Nanti alat kesehatan kira-kira kalau perjalanan 7 jam orang bisa keganggu nggak? Nah itu kan harus dipersiapkan. Karena apa? Tujuannya ulah nepikeun ka datang ka Pangandaran lain kalah ka ngojay, kalah ka ngagoler. Iya, karena teh ka ukur teh ya, aya hate gede, Pangandaran teh indah, aya di jalan mabok. Nggak maboknya teh elit deh, mabok angin gitu tuh. Tong baru dibere nu lain-lain juga karek ku angin geus lieur gitu, geus mabok. Komo dibere nu lain meureunna ngajongkeng. Nah ini yang perlu kita siapkan dari awal. Pahami dulu medan perang kita. Jadi kalau misalnya kita berlatih berperang, geus kaukur nanti medan gurun pasir itu kayak gimana. Kalau berperang di Timur Tengah, pasukan yang harus disiapkan kayak gimana. Suhu Bandung Bekasi beda, Kang. Keur urang Bandung mah karek datang asup ke pintu Bekasi geus capek. Naon ngesang cenah naon ya kan hareudang gitu. Sama orang sana juga mun ka dieu geus riweuh sabab cenah naon geus beser. Karena tiis. Nah, kecepatan orang punya hobi itu adalah kecepatan mengatur adaptasi. Dengan lingkungan, penonton baru, kan gitu ya. Suasana yang baru, mungkin kita terbiasa. Makanya, kenapa misalnya Persib latihan berbeda-beda tempat. Itu sebetulnya adaptasi lingkungan. Makanya, kaos nuuh lapang di Bandung, latihan teh di Solo, di Jogja gitu. Dibuka lagi di situ. Itu kan cara bagaimana orang mengenal audiens. Kan lamun di lembur sorangan mah dikeprokan teh meureun atau di lembur batur mah kan kadang-kadang jadi ngeleper teh kan. Nah ini mental. Jadi yang pertama harus kita siapkan pahami medan juang kita. Berapa luas, berapa banyak sehingga nanti kita bisa ngukur kekuatan yang harus kita siapkan. Stamina. Ulah ari aya keur lumpat eueuh keur najong. Ya keur najong eueuh keur lumpat. Ai hate ngagedur ai suku kram kan kumaha eta. Iya. Kacentang ku batur lain kalah ka bola nu peupeus sirah nu lieur kan gitu. Harusnya kan yang kuat mah lain sirah urang nu eleh, bola nu peupeus teh Kang. Saha baheula teh nu film Jepang teh anu tukang main bola teh? Tah. Subasa. Su eta mah sorangan ge bisa ngejebol gawang atuh. Subasa itu pekerja keras tetapi kadang-kadang di puncak egonya dia bermain sendiri gitu. Tapi hebatnya ketika dia bermain sendiri bisa mengangkat bahwa Jepang seolah-olah. Kalau saya baca itunya apa? Ceritanya gitu. Komiknya menarik itu. Saya pernah baca hampir tamat kan kaburu leungit bukunya. Jadi itu tamat. Nah, jadi saya satu kesimpulan. Itu ternyata impian orang Jepang untuk bisa menjadi mampu bertanding di kelas dunia. Sabab lamun diukur fisik orang Jepang jeung orang Majalaya da teu jauh atuh Kang. Sama lah pendek-pendek kayak gitu. Ngicip ge sarua rada jarang gitu tah. Tapi hayang nepikeun ka kelas dunia, berhayal nyieun kartun namanya film Subasa. Digambarkan sosok Subasa itu pokoknya mah dina elehna ge ujungna pasti naon? Menang. Kaasupan heula kan kadituna bisa mayar.
Ya mah geus kaasupan teh langsung mentalna teh leuleus geus lah. Ningali kiper hayang nyentang sia. Ningali pelatih asa naon ningali penyerang geus lah ku urang sorangan kan gitu. Nah, ternyata ini adalah cara bagaimana kita tetap bertahan. Jadi kalau saya baca riwayat tentang kenapa klub-klub di Eropa itu main bolanya seperti tidak pernah capek. Sok timimiti priwit pertama nempikeun ka 90 menit kedua itu ya. Psikna teh siga anggar we kitu. Kenapa? Kehebatan permain itu salah satunya bukan hanya di fisiknya, tetapi di mentalnya. Kalau dia menang, ketika pertandingan belum selesai, merasa bahwa tugasnya belum selesai. Karena dia harus bertahan bagaimana poin yang didapat, skor yang didapat, itu bertahan sampai bel terakhir atau priwit terakhir. Nah, kalau misalnya dia menang, itu di situ posisi. Kalau dia kalah, harus mengejar sampai detik terakhir. Karena kekalahan itu tidak mesti ditentukan di awal. Bisa wae menit terakhir justru bisa ngasupkeun gol 2 tah. Ka gol sorangan jeung ka gol sorangan. Kada kan batur mah geus hese. Kan gitu. Jadi jangan pernah menit deui, jangan berpikir di situ. 1 menit lagi hitungan dari angka 1 sampai 60. Maka dihitung ukuran gawang apa, ukuran lapang itu berapa. Jarak tempuh dari ujung lapang, taruhlah orang back di belakang gitu. Tapi nu diharap geus laleus. Kan back mah sekali-kali bertahan, sekali-kali ji penyerang kan gitu. Itu bisa kehitung 1 menit berapa langkah harus sampai di dekat gol lawan tanpa offside kan gitu. Ini yang perlu dikuatkan. Jadi mental pemenang itu dia tidak pernah menyerah sebelum detik terakhir itu sampai. Berjuang terus. Eleh itu mah resiko, menang itu mah hadiah. Cuma muncul bahasa agama mah kemenangan itu diukur oleh seberapa besar upaya kita. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Maka kesuksesanmu sangat ditentukan oleh seberapa besar upayamu. Tumun bisa suku bisa lompat keneh makang tong eureun pokona mah. Siga si Subasa sok tinggal ikut kemuter sukuna teh. Nepi ka teu ciri apal-apal geus aya dina deukeut gol batur, bari bola nempel dina sukuna, geblus weh. Eta film tuh kan. Saking semangatnya yang tidak pernah habis, justru yang sering digambarkan di filmnya, dia semangatnya sampai di ujung pertandingan. Sehingga can aya carita si eta eleh. Walaupun itu aturan sutradara. Tapi kan ini bisa diatur ke pelatih, bisa diatur ke cita-cita masing-masing ya. Mengantarkan tim SJM ini menjadi pada waktunya jadi tim besar lah minimal di lapangan futsal kan gitu. Untuk apa besar? Udah di dunia mah gitu kan, siapa yang muncul ke permukaan itu yang dinilai. Kayak kumaha carana eleh menang SJM aing matak eleh menang ulah menang eleh Kang. Sok eta teh bahasa teh siga sederhana. Eleh menang SJM aing. Gitu atuh. Ulah menang eleh SJM aing. Eleh wae atuh. Jadi kalah menang. SJM nu aing. Kan gitu. Aing teh siga kasar tetapi keakuan gitu. Keur urang Sunda mah aing teh jati diri. Lain sombong, tetapi prinsip bahwa orang teh harus ada kemandirian. Dihina ku batur teh, tapi tong menampakkan diri hinaeun gitu. Goreng, orang teh kan ulah digoreng ku saha? Ku batur, goreng mah jadi evaluasi saja. Butut itu jelek itu jadi evaluasi. Cuma jangan dijelek-jeleki sama orang. Gitu. Kalau kita kalah, ya dengaranna ge permainan tukang bola itu bulatnya. Nu gepeng mah tahu, Kang. Juru opat. Juruan mah tahu. Yang dengaranna ge bola bundar itu bisa menggelinding kemana saja. Gitu. Sok tingali Ronaldo. Saya belakangan hari sok resep ningali cuplikan-cuplikan video beliau. Superstar dunia. Beungharna si eta tina bola. Sarua bulet juga kieu bolana.
ukuran gol karena gawang sarua jiga kitu ditajong ku sukuna henteu dianterkeun make baki saya tahu ge. Pan aya geuning pemain teh sok kudu dibakian we bola teh. Mun teu sirikna dianterkeun kana sukuna ka karek bisa najong. Lah atuh dari bola mah mal nyamperkeun ku sorangan. Kemudian sukuna loba kutil geus ka mana karep we geus teh. Iya kan? Jadi artinya apa? Bola itu sesuatu yang harus dikejar. Target itu sesuatu yang harus dikejar. Permainan itu sesuatu yang harus dikuasai. Maka nggak usah perlu berkoar, pemain sejati itu buktikan saja di lapangan. 45 menit kali 2, ibu saya seberapa menit? 20. Sekedeng itunya. 25 menit kali 2, 50 menit. Ya kan hebat tantangan itu. Bagaimana di 50 menit ada lapangan letik murahnya kan? Itu bisa ngagolkeun ka batur. Ieu mah dibere 2 kali perpanjangan waktu anggar teu ngagolkeun keneh kan heran saya. Apakah batur anu kuat emang urang nu bodoh kan gitu. Kan itu. Jadi itu evaluasi kecil seperti itu yang harus memotivasi kita untuk ini. Kesempatan itu jarang, Kang. Ya. Kita untuk mendapatkan pertandingan seperti besok saja kan menunggu waktu. Nah, makanya pentingnya latihan. Hidup itu lebih panjang latihannya daripada pertandingan. Puasa, ngan sabulan dari 1 tahun. Sholat, hanya 5 kali dalam 1 hari. Naon deui? Dahar, mun keur aya 3 kali, keur eueuh 2 kali, keur eueuh pisan puasa kan gitu. Di dunia tuh kan kayak gitu. Apa sih? Iya, di dunia mah tara loba. Dahar obat 3 kali, lamun 6 kali jengker gitu aja. Jadi yang panjang itu sehatnya, sakitnya cukup dengan minum obat 3 kali sembuh. Jadi kalah dulu itu cukup 1-2 kali saja. Perpanjang latihan di permainan berikutnya harus menjadi obat bagi penyakit-penyakit sebelumnya. Gitu lah ieu mah anggar we geuring teh ngadaharan obat siga nu diabetes saumur hirup ngadaharan obat teh. Iya dilatih dahar diatur daharna seumur-umur tapi penyakit teh cager-cager. Iya, ada kan yang begitu? Wah, sare di jam saya teh mah kudu jam 8 kudu geus peureum. Matana peureum, hatena teu peureum. Angger we nyileuk batinna mah ngimpi papanggih jeung juri segala macam. Awakna ngagoler tapi jiwana teu istirahat. Nah, makanya pemain profesional itu tahu kapan dia harus bermain, kapan dia harus istirahat, kapan dia harus mengevaluasi, kapan dia harus kecewa, kapan dia harus profesional. Pansok aya peribahasa. Bagaimana rasanya kalau bermain futsal disaksikan ku kabogoh mun payu, kan? Ieu mah geus mah teu payu kabogoh teu boga. Ai pikiran siga batur sia eta mah palingan lompatna alus sabab ditinggalikeun ku kabogohna ari maneh heuda urang mah teu boga kabogohna atuh tong ngadaguan boga kabogoh jadi leuleus kan lila kan. Dan motivasi itu jangan tergantung kepada orang lain. Ieu mah keur patah hati patah suku atuh. Ya. Ya yang seperti itu. Hati lemas, awak lemas. Selebritis atau kan kalau sudah di lapangan tuh jadi bintang ya, bintang lapangan walaupun nyileuk. Dipoles saja diri kita sebelum menarik. Bagaimana bisa tanpa dipoles tetapi karena karakter dan kelebihan orang lupa kekurangan kita. Nah, ini yang penting. Makanya nggak usah untuk sukses bekerja keraslah karena hasil sangat ditentukan oleh pekerjaan kita. Yang kedua, luruskan niat. Ya. Bahwa besok kita mau berangkat lillahi ta'ala we. Mudah-mudahan jadi ibadah. Bisa gitu main bola jadi ibadah? Bisa soal ninggalkeun salat ya, Kang. Tapi ulah bari main bola keur salat, Kang. Jadi ibadah itu nu disebutkan gini. Kam min amalin yatasawwaru bi amali dunya summa sara bi amali akhirat bi husninya. Banyak pekerjaan yang sepertinya pekerjaan dunia nampaknya teh pegawaian dunia, kur ngegolong-golong bola. Tetapi itu nanti bisa jadi pekerjaan akhirat dengan meluruskan niat. Sok lamun menang isukan. Amin. Karena ngalamun depan acan main oge. Lamun isukan mah geus jadi kenyataan. Penting ana keur ngalamun ngahayal positif bahwa kita besok menang. Yang senang siapa aja? Tim. Kolot senang teu? Teu percuma aing satemeceun maneh ka Bekasi kan gitu.
Apaan dipicen sarua aja. Nyapan tadi antar nih. Tadi picen ngaranna teh. Teu percuma ngijinan lain micen merenya. Ngijinan indit ka ditu bari jeung biayana. Jeung sagalana meunang padahal naon sok dibere naon indung urang. Bapak urang ukur ditingali ningali gambar video nu rada rumeuk teh gini. Urang ngasupkeun da eta banggaeunana. Pas giliran pembagian hadiah dibagikeun ka tim. Kalau urang teu meunang, tetapi di saat memasukkan kebahagiaan ke hati orang tua di situ ibadahnya. Yang ketiga itu adalah kekompakan. Kompak teh lain kudu sarua. Kompak itu harmonis. Harmonis itu ada harmoni, ada keindahan. Muncul bahasa sederhana di lapangan mah sing tik-tek atuh bola teh. Lain ku serangan we digiring baturna longton. Pokoknya mun geus kana suku si eta geus eta ngaharap ke bagian bola aing mah. Si eta teh sirikna dikeresekan we bola teh ku sorangan. Babaturan teh kelumpat sieun teu dibere. Nya sakalina lumpat emang teu dibere. Akhirnya teh horea mudag si eta mah. Makanya berbagi di perlombaan itu adalah cara sukses bersama. Percayai temanmu sendiri. Dan ketika ada yang kalah, jangan salahkan temanmu sendiri. Udah sia nu belet mah tuh. Tak cek aing mana mah cadangan seumur-umur aja. Atuh tiba heula ngan ukur ganyal we hirup teh. Ya atuh jadi ban hareup kan gitu ya. Atau jadi supir ya namanya bas si eta diasupkeun urang geus ngepermandan gagal 5 pelatih naon ngasupkeun si eta mah geus lapangan teh dilulunkeun tah digulung tah tikar enggak usah begitu percaya temanmu karena energi saling mempercaya itu adalah energi tim ya sehingga tadina sukuna rada bengkung oge jadi lempeng kan gitu. Anu tadina bola rek keluar jadi melentung asup di kana gawang gitu tah. Ieu mah geus dilempengkeun malah ka ditu bola teh. Karena ini mental. Jadi sebetulnya mental tanding itu yang penting. Banyak orang yang bisa bertanding, tetapi tidak semua orang mempersiapkan mentalnya untuk bertanding. Sok da kajen teu pernah latihan ge dialungkeun ka lapangan manajong bela mah bisa leh. Dia siap untuk bertanding, tetapi tidak punya mental untuk bertanding. Itu penting. Jadi lamun biasa orang nincakeun suku kalapang teh sudah dirasa bahwa ini tempat kita yang sebenarnya. Karena momen kita nggak lama ada di situ. Nah ini kecepatan beradaptasi dengan lingkungan, dengan audiens, dengan penonton, dengan lapang, dan segala macam. Itu dihitung kurang lebih nanti akan ditampilkan di 50 menit berjalan. Itu sangat menentukan. Nah tetapi kalau kita sukses di momen itu, berarti sepanjang sejarah kita dikenang. Walaupun pada waktunya hobi ini akan ditinggalkan. Karena hobi aya usumna Kang. Hobi rujak. Emang saumurna nggak ada rujak? Nanti kan sok, akang hobi karena rujak unggal poe, isuk-isuk, berang, sore, puting, rujak. Kira-kira kumaha eta kayaan beteung dah. Ya rusak perut kita. Nah artinya hobi itu tidak akan seumur hidup. Ada waktunya nanti meninggalkan. Maka kesempatannya ini yang kita manfaatkan. Makanya saya usia berapa tuh? 10-12 tahun. Aya eta. Mun aya mun eueuh ayakeun we. Berarti kan cuma 2 tahun dia punya kesempatan berkarir di usia itu udah waktu mah berjalan terus. Nanti dari 12 ke 13 atau 14, 2 tahun. Nanti usia 19 misalnya, cuma 3 tahun, 19, 21 ke 23, 23, 26, 30, 35. Aki-aki aya keneh nu futsal. Geus teu diaku Kang mau ditonton eta mah idang sorangan we ka lapang hayang minggu. Aya soaya kolot parutsal. Yang geus eueuh klubna teh geus naon geus expire date. Limited ya. Expire date. Makanya ini usia-usia produktif ini jangan dilewatkan. Jangan sampai keburu expire ya. Iya, hayang tapi teu pernah laksana, biasa stres sorangan kan. Nah, gitulah. Yang terakhir tentu jangan pernah lupa berdoa. Berdoa itu penting. Lain datang ke seseorang ahli dukun begitu paranormal dihadirkan ke sisi lapangan,
ngajampean naon gawang batur ngalah teu kaciri ku gawang urangnya, dijampean ngalah teu kaciri ku lawan. Wadul teh Kang. Nya kacirieun atuh nya gawang teu kacirieun. Ngalaya. Baheula mah kitu ngundang we dukun cicing we di dinya siga official no ngarah lawan teu nempo gawang. Nempo naon atuh? Kan sok aya nu mitos eta mistis, enggak seperti itu. Zaman ini enggak seperti itu lagi. Ada mistis yang bernilai apa? Doa. Semua orang berdoa. Teu kudu make siga ustad make bahasa Arab. Rabbana teu kudu. Itu bisa mah. Cuman paling tidak ya Allah menangkan tim kami. Bismillahirrahmanirrahim. Beres, jalan. Itu penting. Kenapa? Karena kekuatannya ada di Allah. Dititipkan sebentar, butuh saya Allah butuh 50 menit, jag-jag segitu urusan nanti setelah 50 menit, mata mau urusan kayak lah. Pokoknya selama pertandingan saya pengen maksimal. Nah yang keempat, maksimalkan usaha. Ikhtiar. Mun rek najong bola tong kagok Kang. Mun bisa nepi ka peupeus ta bola teh. Ya satarik na suku nu boga we kan gitu. Kalau memang diperlukan. Kalau tidak, bermain taktik yang cantik. Maka ini maksimalkan usaha sedemikian. Jangan sampai nanti menyesal setelah selesai bertanding. Diulas kan soalnya ulasan pertandingannya. Maneh sih tadi nu irahat tadi anjir keur main set teh. Cek aing ngajedog deket gol dinya ngajedog siap ka mana ulin. Geus geus kudu dicarekan Kang da geus eta mah tuh. Paling dievaluasi tadi kekurangan striker apa, playmaker apa, back apa, kiper apa, dievaluasi. Jangan dimarahi kekurangannya itu. Karena apa? Kekurangan tim kalau disatukan akan menjadi kelebihan tim. Satu orang takut ditambah satu orang takut jadi apa? Bukan dua orang takut, jadi dua orang berani Kang. Jadi wani kan? Iya, ada duaan jadi wani. Kayak rumus-rumus sosial ini yang harus kalian Kang. Komo lamun tiluan sieun ngahiji jadi tuluan nu wani Kang. Jadi kalau dalam satu tim futsal itu 5 misalnya ya, 5. 5 orang tidak mampu kalau disatukan menjadi 5 orang yang mampu. Itu perlu tim teta. Itu namanya kerja tim. Tapi kalau 5 orang berani tidak disatukan tetapi tidak satu misi, maka menjadi 5 orang gagal masing-masing. Gitu. Inilah saya kira mudah-mudahan karena waktu kita juga harus tidur ini para pemain SMA larik bagadang we. Iya. Iya, jadi manfaatkan kesempatannya. Wayahna saeutik ena mah kerek pokona mah. Da isukan kudu nyileuk kan gitu. Jangan sampai alasan da peuting mang teu bisa sare urang teh. Nah, atuh setelin peureum. Emang make mata usaha nya teh meunang nginjem ti RT. Soca nu nyalira ya, mata sendiri, badan sendiri. Atur pakai otak sendiri. Jangan diatur otak lain. Banyak orang punya mata tapi itu bisa nyelek sebab naon? Diatur ku otak orang lain. Ai sirahna mah nu anjeunna ngan diatur ku otak pihak lain. Makanya sekarang mah enggak usah menghayal kumaha isukannya, kumaha isukan we lah ngan siapkeun ti ayeuna. Jadi kalau disiapkeun ti ayeuna, dibalik kalimatnya ulah kumaha isukan. Isuk bismillah, bakal yang hareupan kumaha. Lamun isuk kumaha bingung keneh. Ngaranna geus tong indit kan kalau bar-bar biaya ari isuk kumaha mah. Komo kumaha isuk nekat teuing tuh mah. Ya. Maka yang harus disiapkan, saya besok siap menghadapi kumaha pun keadaannya, bagaimanapun keadaannya. Itu mental petanding tuh di situ. Ya. Itu berdoa dan kemudian tetap rawat kebersamaan sehingga pada akhirnya kesuksesan ini adalah kesuksesan bersama. Itu saja, mudah-mudahan besok dan dari malam ini Allah mudahkan urusannya, disehatkan semua, jaga staminanya dengan baik, dan besok berangkatlah dengan hati yang senang, jangan membawa beban tetapi akan menyelesaikan persoalan. Jangan membawa persoalan tetapi kita datang ke tempat sana akan mampu menyelesaikan persoalan. Sukses semuanya, sehat semuanya, ya. Allahumma rabbana yassir lana umurana fi umuri dunya wal akhirah. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua dalam urusan dunia dan urusan akhirat.
sehatkan kami dan kembali ke rumah masing-masing kami besok dalam keadaan selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Sampai berjuang sama-sama. Kurang lebihnya saya mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.